Cov phooj ywg, hnub no cuab tsuag tau ntau kawg. Thaum twg yog nej cuab lub tawb no lawm mas nej txhob, mas ib tug mas nej txhob thau, mas nej cia nws nyob nws coob coob hauv no mas thaum twg thawj thawj tus tsuag mus mas nej txhob thau kiag os mas nws thiaj mag. Mas lub tawb no yog yuav tom Nyab Laj los 120 lossis 100 txhiab xwb. Mas thaum twg mag mas thawj thawj lub mag no mas nej txhob qhib os, nej txhob tso tus no tawm na. Mas nej cia nws nyob nws no roov no xwb na, mus hlo nkag hlo mus hauv mas, nkag hlo mus hauv mas nej ua zoo nws nkag hlo mus ua no na, ces nws muaj ib tug nyob no lawm. Ces thaum twg nws los na, nws los ces nws cia li nkag, nws los ces nws pom tus hauv nyob hauv no ces nws kub siab lug na yom, nws nkag hlo mus hauv. Ces thawj thawj zaug yog kuv cuab na yom, ces lawv tias cuab mag ib ob tus xwb ces lawv cia muab thau ces cia tsis mag lawm. Ces kuv thau, kuv tsis thau li na. Ces kuv cia no ces cuab pawg lug no na, mag ntau kawg ib nees nkaum tus na. Xav kuv pom kev mas cov nyuam, xav tom ko thiaj pom kev thiaj ci zoo mas. Mas thawj tus na yom, ces txhob tshem os, ces cia nws nyob nws hauv, ces mag ntau ntau no ces koj mam tshem, mas nws thiaj mag zoo na. Muaj tus ciav no los tos muaj daim lub qhov rooj kaws no ne yom. Lub sij hawm no mag ntau kawg, ntau tshaj plaws os, thiaj muaj kaum ntau tus na. Cov tsuag no mas luaj ntiv tes thawj ntiv tes nav kiag xwb na. Tsis muaj ib tug. Cov tsuag no mas txom fav tshaj plaws na yom, nkag mus rau hauv yus tej qhov chaw nyob lossis nws mus tau tej qhov chaw nyias nyias me me ev tsis khob kiag na yom. Lub sij hawm no mas pawg lug no na, lug kuv muab tso nej saib na, muaj li yam ceev them no na. Pawg lug coob tsis coob os. Yog leej twg tsev yim neeg muaj tsuag mas yus tej tsev tsis xais mas nkoj tas na. Hauv paus ncej tej nkoj tas na. Tsuag no mas tso los tso quav, tsw los tsw na yom. Tsuag no phem tshaj na. Luag tias tsuag txom fav txom fav no ne, luag tej laus tias cov tsuag no tsis yog tsuag zoo dab tsi, yog tsuag txom fav no ne yom. Tsuag no mas txom fav tshaj plaws li. Es lub sij hawm kuv los cuab li no daim thib ob mas kuv cuab tau hlo na. Es daim thib ib ces kuv quay rau nej xauj, tiam sis daim thib ob ntawd ces kuv mus qev lossis yuav tau lub tawb no los. Yuav tau lub tawb no los es kuv cuab ces mag ntau heev na yom. Mag ntau heev, ntau tag kawg na. Nej saib, tsuag mas thaum pom yus mas txaj muag kawg tab sis muab kaw tau no mas ntxuav muag los ntxuav muag, dhia los dhia, khiav los khiav tab sis khiav tsis laib na. Yus cia muab ntes hlo li na. Nej mus xauj sab tom no, muab ib co sab tom no na. Ntau kawg, ntau tshaj li. Tsis yog tias tsis ntau, saib mas rub hlo tej no lawm. Rub hlo tej no lawm. Txom fav tshaj. Qhov no mas yog ua hlau os. Yog nej ua ntoo mas khiav ne. Nej ua ntoo mas kaw tau na, nej saib na. Kaw yam ceev tshaj li. Mus ua ntawm no mus tod na. Ntau kawg, pawg lug no na. Mom zoo tshaj plaws na. Mom chim siab, chim siab ces nyob pawg lug no na, kuv muab dig nej xauj na. Pawg lug cuag nyuam npua no na. Pawg lug cuag nyuam npua no na. Zoo tshaj plaws na. Cov tsuag no mas luaj tus niag ntiv tes no thiab na. Tab sis mas khawb yus tej vaj tej tsev mas piam tag li. Kuv coj peb los saib tsuag li no xwb. Es ntsis kuv yuav muab suav saib tau tsawg tus na.